3, go. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday! Mother's Day! Happy birthday! Ay, Arthur! Ano guluhan yan? Ha? Seatbelt! Seatbelt! Ba't may butas? Aray, ang sakit! Happy birthday, Roshni! Ano sabi mo, may... Gusto nga pala bumati sa mga fans ko. Sa mga TFC subscribers. Okay, 1, 2, 3, go. So, karamaganel ka! Roshni, happy birthday! Happy birthday, Roshni! I love you daw, sabi ni Mike! Paano ko, partner? Happy birthday! Happy birthday mo, Ba't may butas? May butas, oh. Uy, ano yun? Yun yun, ba't may... I love you daw, sabi Uy, may bayad to, may bayad. Lana ni Michael, bayad to, kaya... Alam mo lang. Ay, si Jan! Ay, partner! lang yung plate mo, ha? Jan! Lana ni Michael, yun, alam mo ba? Kasi naiiyak ako dahil miss na miss na kita. I love you, Sana matagal pa tayong magkasama. Basta! Ka-service ko naman ako kaya happy birthday nila. Nagagawa na Roshni! Happy birthday, Roshni! Lang? Oh. Best wishes. Hi, partner! Bakit kakasal ko siya? Best wishes. Bakit? Ayaw mo. Birthday ni Roshni. Ikaw. Uy, happy birthday! Uy, yung video. Brad! Ayan yung video. Uy, yan na. Yung kanta pa. Patawin. Hi, partner! Stop na.